arkadaşlar. Bugün 5 adet klavye inceleyeceğiz. İçlerinde mekanik klavye de var. İşte membran klavye de var. Red switch klavye var. Green switch klavye var. Blue switch klavye de var. Sizleri hiç bekletmeden videoya geçeceğim gençler. Ama abone olmayı unutuyorsunuz. Abone olun ya. Hacı abone ol. Ondan sonra videoya geç. Bir şey istemiyoruz ya. Hadi. Hadi bekliyorum. Hadi. Bak bana istediğim şeyi ben yaptırayım burada. Hadi geçtik. Videoya geçtik. Onun dışında Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi. 1589 TL Razer Black Widow V3 Tankless Green Switch klavyemiz var. Kablolu klavye. Bu arada inceleyeceğim tüm klavyeler kablolu klavye. Artı olarak da aşağı bütün linkleri bırakacağım. Haberiniz olsun. Buradan en ucuz 1589 TL ile Media Market'te satılıyormuş. Geçelim aşağı bakalım. Q klavyeye mekanik. Onun dışında USB bağlantısı varmış. Gaming klavye 2 yıldır resmi üretici garantili. Q klavye Windows 7 ve sistemlerini destekliyormuş. Onun dışında gençler çok da fazla söylenecek bir şey yok. Videoda çok da fazla uzatmayacağım. Media Market'in şöyle bir özelliği var. Onu bir QR koddan falan bunları şey yapabiliyorsunuz. 1589 TL'ye buradan mağazadan da alabiliyorsunuz. Mağaza stok durumu vesaire de yapabiliyorsunuz. Unutmayın. Bunlar önemli. Razer bence iyi bir klavye markası. Bunu da alabilirsin. Şurada buranın bir eksisini söyleyeceğim. Burada bu ses tekerleği olur. Ses tekerleği olsaydı daha güzel olurdu. Onun dışındaki aydınlatmaları vesaire yani beğendim. Büyütelim. Onun dışında bunları beğendim. Klavyeyi biraz daha büyük istiyorum ben. Küçük klavye sevmiyorum. Bana kötü geliyor. Onun dışında gençler ikinci klavyemize geçelim. İkinci klavyemiz Red Dragon'un K500 Kumara siyah Rainbow Red Switch klavyemiz. Bunun siyah modeli de var. Beyaz modeli de var. Blue Switch modeli de var. Blue Switch'in beyaz modeli yok. Amazon TR'de alışveriş burada TR isimli mağazamız satıyor. 2511 TL. Buradaki Blue Switch siyah klavyemizi. Red Switch 759 TL siyah modeli var. Beyaz modeli yok. Şu anda satara girmemiş. Veya stokları bitmiş şey olduğu için bu en popüler klavye. Bakalım hepsi burada da kim satıyormuş? İnce hesap satıyor gençler. Hepsi burada üzerinden ince hesap mağazasıymış. Buradan 9.6 almış. Ürün değerlendirmeleri de aşağı kısımda yazıyor. Zaten burada Red Switch'i görebilirsiniz. Onun dışında burada çalışırken değiştirilebilir kırmızı anahtarlı Red Dragon K552 Kumara adlı bir klavyemiz bizleri karşılıyor. Burada metal yapıdan bahsedilmiş. Buradaki klavyenin en sağ tarafındaki numlock tuşlarının kaldırılıp daha kompakt klavye haline getirildiği anlatılır. Onun için burada özellikleri vesaire yazmış. Bunun da 2 sene 24 ay garantisi var. Oyun klavyesi bu da Q klavye Türkçe Q klavye ile geliyor. Haberiniz olsun. Dediğim gibi bu da kablolu bir klavye. Geçelim benim çok beğendiğim membran klavye. Membran klavye önereceğim. Burada membran klavye bakalım G213 Logitech markasına ait 9 TL. Özelliklerine bakalım 1 kilo 1 gram. Ürün boyutu siyah USB 0 destekliyor. Logitech markasına ait. Burada 5 üzerinden 4.0 almış. 1016 değerlendirmede arkadaşlar haberiniz. Buradan şu tanıtım videosunu izleyelim. Sıvı dökülmelerine karşı dayanıklı yapılmış. Oyun sınıfı mekanik kubbeli tuş. Logitech G213 modelli bizi karşılıyor. Playmore burada görebiliriz. Burada sıvı dökülmelerine karşı koruyucu kaplama. Burada gerçek yaşam şartlarına göre tasarlanmış olup 60 milim sıvı derecesi için test edilmiş dökülme direnci sunar yazıyor. Burada medya kontrolleri, işlev tuşları, dokunsal tuşlar vesaire vesaire işte gençler yazıyor yani burada. Burada yorumları da okuyabilirsiniz. Geçelim. Diğer klavyemize sizleri fazla bekletmek istemiyorum. Vaktinizin değerli olduğunu biliyorum. Burada Asus ROG Strix'sinden RX Red Switch kablolu mekanik oyuncu klavyesi var. 1999 TL. Laptop.com.tr satıyor. Buradan bakalım 1909 TL'ye satıyormuş. Asus ROG IP57 sertifikasına sahip su geçirmez toza dayanıklı Türkçe optik mekanik gaming klavye. Bakın şu burada resimlerini görebilirsiniz. Şuraya bir ses tekerleği ekle. Bu kadar zor olmamalı. Yani bu kadar üst sınıf üst segment bir klavyede şurada bir ses tekerleği vesaire bir beklerdim. Membran klavye olduğu yok. Red Switch'miş. Burada kutu içindekiler yazıyor zaten. 2 yıl garanti olduğu da yazıyor. Teknik özellikler kısmı Türkçe Q klavye dizilimiyle geliyor. Kablolu klavyemiz USB tip A portunu destekliyor. 2 yılda garantimiz varmış. Haberiniz olsun. Geçelim son klavyemize. Son klavyemiz SteelSeries Apex. Bu da 1909 TL. Daha çok üst segmentlere
gitmedim. Daha pahalı klavyeler de vardı. Daha ucuz klavyeler de vardı. Ama yine orta segmentten biraz daha alabileceğiniz klavyelere yönelmek istedim. Yok ya. Burada site serisi Apex 3 1909 TL'ye yine MediaMarkt sitesinde satılıyor. Geçelim burada aşağıdaki özelliklerine bakalım. Apex 3 burada bakın şöyle bir görünüme sahip. Alttaki bilek desteğiyle beraber geliyor. IP30 su korumasına sahip ve oyunlara ve Discord'a karşı tepkili özelleştirilebilir 10 bölgeli RGB aydınlatması varmış. 20 milyondan fazla duyusuna kadar fısıldığında oyuncu anahtarları, premium manyetik bilek desteği tam avuç içi sağlar ve rahatlık sağlarmış. Ses düzeyini medyaya ayarlamak için özelleştirilmiş multimedya kontrolleri sağlar. Evet, burada yakından çekmiş bir görselimiz de var burada. Minecraft veya Discord varmış burada. İşte gençler, bundan bahsediyordum. Burada multimedya kontrolleri olması çok kolaylaştırıyor, haberiniz olsun. İlerleyen zamanlarda, yani biraz daha kullanmaya başladıktan sonra 3 ay, 5 ay sonra, 6 ay sonra bunun değerini çok anlayacaksınız. Burada kablo gizleme yuvaları da var. Bu da artı bir avantajdır. Burada IP32 standardı vesaire bunları ayarlayabilirsiniz. Gençler, buradan bakalım başka söyleyebileceğimiz bir şey var mı? Buradan hangisini önerebilirim? Bakın 1589 TL'ye de var. 759 TL'ye de var. 9 TL'ye de var. 1999 TL'de 2 adet var. Buradan benim önereceğim fiyat, performans, klavye, membranlar, yani membran öneririz. Zaten bir tek bu var galiba membranda. Aynen, G213 var membranda. Zaten membran klavyede de bunu, hani hepsini de koysalar bunu önerirdim. Haberiniz olsun. Bir de benim kanalda bir tane video var. Onu önerirdim. Corsair'in bir tane membran klavyesini kullanıyorum. O da güzel. Onun dışında biraz daha üst segmentte ise Asus ROG serisini öneririm. ROG Strix buldunuz mu yapışın gençler, unutmayın. Asus'un en top serisidir. Bunu da unutmayın. Yani Razer'ı neden önermem? Çünkü 1589 TL biraz daha kompakt, klavyeyi küçültmeye çalışmışlar ama buradaki numlock tuşlarının olmaması ve buradaki multimedya tuşlarının olmaması benim için eksi bir avantajdır. Burada 1490 TL'ye satıldığı görüyoruz. Ayın 3'ünde 3 Kasım'da 1490 TL'ymiş. 1589 TL'ye çıkmış. Yaklaşık 1009-1010 TL bir fiyat farkı varmış. Burada satıcıları da görebilirsiniz. Akakçe sitesinden bunların linkini de dediğim gibi Akakçe'den bakabilirsiniz. Ben bunların burada bu arada gelecek 15 gün tahminine de bakabilirsiniz internet sitesi. Evet gençler, videonun sonuna geldik. Dediğim gibi bunların linklerinin hepsini aşağı bırakacağım. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Beğenmediyseniz dislike atın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.